Vosa! Dua sa oye, dua bo. Liu. Eia. Noqu sa tiko na turaga na Tui Nayau. Sau ni vanua o Lau. Turaga na Tui Lau. Sa tiko na masi ni vanua. Yasana vakaturaga o Lau. E tiko na italai ni Kalou. Taumada, e vakavinavinakataki vakalevu na veiqaravi cecere vakaturaga. Me dou sarava tu ga. Me sa qai boko sara vakavoleka qo na veiqaravi vakaturaga. Yasana vakaturaga o Lau. Ena veicurumaki toka vei au. Sa tiko ga na veiqaravi na nodratou na turaga Vuadrewa. Koya e curu mai liwa tale i loma e dua na yaqona vakaturaga qo. Rairai beka mai na vua na turaga na Tui Matuku. Vinaka vakalevu na soqo vakalevu mai nikua. Vinaka vakalevu tale ga na turaga na Tui Nayau. Ena vanua sa cagi donu tu kina na sokotaki ni waqa. Keimami vakasarava tu. Nodra vakacagicagi toka mai Toga Matanisiga na turaga Tui Nayau, keirau lai talanoa sara tu vakadede. Se bera ni ra vagunuvi kina. Au kerea ga vei ira me vakatadre cake totolo ga na bilo. Sa da taucoko na nodatou soqo toka na Tovata. Na veiwekani e drodrovi kedatou e kaukauwa. Vei kemuni na turaga na Tui Nayau, sau ni vanua o Lau, turaga Tui Lau, kei na masi ni vanua. Au kalougata ni bau dusi au yani na madigi meu mai veiqaravi. Au sega ni kila ni na vaya na vanua au na lai muri mawe ni yava kina. E levu na gauna au kacivi cake ga yani cake qo. Iratou na turaga ratou sa bale yani. Saka na veiqaravi, kacivi, sa lai baci lai vosataki, vakadodonutaki. Ia sa koya tu beka ga na draki ni bula. Keimami basa mai na wekamuni. Keimami susu tu ga qo i Suva. E levu beka sa sega ni kila na matailalai ni bula au cadra mai kina. Susugi au tu ga na marama tinaqu. Keimami saumi rumu tu ga vei ira na itaukei ni vale, vei ira na wekada na Idia. Sa qai lako na vanua ni veivakavaletaki, ko sa tiko yavavala tiko vakalevu nikua, i Nabua, i cake. Dewa sobu sara e Raiweri waqa. Kau Suka mai valeniveivesu ni oti na tiko yavavala na 2006. Dua sara na ilakolako e lako yani vei au. Qori ga ni memi lala mai Raiwiriwa ga. Sa lai veiqaravi toka vaka minisita ni veitosoyaki. Sa sinai tu na vanua ni soqo, a noqu dau ni veiqaravi iliuliu tiko o Butoka, dua na gone ni Kabara. Sa sinai tiko na nomuni valenibose, sa kerei mo ni lako mada yani kina. Sa curu sara yani, sa raici ira ga na gone ga qo i Nawavu. Au raica eso sa ra qase toka, ra dabe toka qo. A tukuni sara vei au, keimami via mai vakacabora ga dua na yaqona. Baleta ni keimami marautaka na nomuni sa baci mai toka qo. Qo e voleka ga e Nawavu qo na Neptune. Na kila vinaka toka na turaga na Tui Nayau qo. Oi, e vaivei? Sega. Keimami dau curu vakawasoma mai valeniveivesu, kemuni sega sara ga ni curu. Ia keimami sa qai marau vakalevu ni oni sa qai curu qo. Taliso, mo nanuma sara e dua na ka yaga ni kauta mai vei au. Na bula drakidrakita eda lako curuma, sega soti da rawarawa. Draki ni bula lako curuma na turaga na Tui Nayau qo, sa dredre sara. Rau talanoa toka vakawasoma ni bera ni qai lai vakacagicagi tu ina cadracadra ni siga. Rau lai veitalanoa tale mai Toga matanisiga. Ka sa mai vakatadra i cake sara na belo ni vanua. Sega ni toka malua tale na turaga na Tui Nayau. Sa toso sara. Macawa vica sa oti keirau veitalanoa toka vata na iliuliu ni matanitu, Bose Yaco, o Rabuka. Ni sa mai yaco tiko na tiko leqaleqa ni veitosoyaki ni waqa, na ka kece. Au sa qai vaqo, i Rabuka, raica mada na toso sa cakava toka qo na turaga Tui Nayau. O koya e lai vakarau vinaka tu mai vua na wekadatou na turaga na Tui Toga. Baleta ni lako ga mai qo sa coka sara ga na waqa, na ka kece. O kedatou sa saga tiko ga qo na kena veivosaki. Ia. Keirau talanoa vakabibi sara ena ilakolako. Au qai kila tiko na itukutuku me baleta na nodatou yasana vakaturaga e 335,000. O gole ni 900 na square kilometres na rabailevu ni yasana vakaturaga o Lau. E 17 na yanuyanu ka ra vakatawani vinaka tiko na gauna oqo. E sivia vakacaca tiko e 6,000 na lewe ni vanua era tudei toka na dela ni yavu. Au matata vinaka toka vei au na fika ya ni wa nomuni mata i Nabaselawa. E 1999. A bau dredre toka na noqu sasaga meu mata. Ira sa bula na turaga na Tui Nayau sa bale. Au vosataki mada i liu. E qama ni ko sa via tu, tu vakarau sara vakavinaka. O vunau sara na veiyasai Lau o via lako kina. O vakaukauwa sara. Sa mani o koya tale ga na idola ni noqu vakayaco bose wavoki na vei tikotiko vakaturaga na veitikina o Lau. Keirau yaco vua na turaga na Tui Matuku sa ra toqo. Lorima. Sa oti nona ivakaro na turaga Tui Nayau. Au gole vua na noqu momo, Rokosau. Sa oti tale ga na vosa e biuta yani na turaga na Tui Nayau se ivakasala ki vei iratou. Au sa qai kila e dua na turaga dau ni politiki keirau sa toso tu. Au se qai veitekivu. Turaga oqo sa ra veiqaravi toka vakaperesitedi i valelevu. Ni lako na ilakolako ni politiki, muria vakavinaka sara tiko na ina ni tui tosotoso na turaga na Malele Tui Nayau. Au via wasea tiko oqo. Dina ni datou 17 na yanuyanu, rabailevu na wasawasa tou tawana se tou ciri voli kina. Ia, au sega ni cakitaka na rarama ni lotu a cabe mai vei kedatou. Mai rarama vaka kina o Tui Cakau. Rarama ni lotu a cabe mai ya, cabe vata mai na vuli. Vuli torocake. Eu kila ni qai veika e lavaki mai na bose ni vuravura, bose ni vuravura na United Nations, me 30 na pasede na noda wasawasa me sa iqoliqoli, kedatou sa nodatou iqoliqoli kece tu ya. Sa rawa tu ya. Me mai tauyavutaki na Lau Seascape. Matai ni gauna rogoca kina, au vakaraici tavalequ toka o Rosau. Sa toso totolo sara o kemudou. O keitou tale ga e Caunoa via tautauvata tu. Maliwa ni neitou via tu yanuyanu Wasa Bula Karakarawa. Koya a lako laivi tale mai neitou iqoliqoli ena vakarau ni kena vakatulewataki na iqoliqoli. Ni da raica na cakau i Yagasa sa bau balavu vinaka dina. Ni gauna mai oti kina na vuaviri koya au qai muri qo. Sa ra tekivu tara sara ga na dodonu e ligadra na lewe ni vanua. E viavia cagina kece tale ga na sasalu ko ra sa bau bula balavu tu mai. Ena yanuyanu o Cagau, ena cakau o Yagasa. Au raica ni e dusia tiko dua na iyaloyalo. A sa na vakaturaga o Lau, kovuti kece tu ga vakadua na ka kece. Ka nuitaki ni oni na dui kila tu vakavinaka na nomuni magimagi na qele mamaca. Na rabailevu ni qoliqoli e tu vei kemuni. Au vakaraica tiko ni e vica na matabose sa tekivuna tiko na turaga Tui Nayau qo, na Lau Development Forum, na Lau Strategic Development Plan. E so na ituvatuva me na qai nanumi me veitokoni kina ena kena vakaitavitaki vata kei na noda matanitu. Dua tale ka keimami raica vakavoleka toka na wekamuni turaga na Tui Nayau, Joni Vula o Lau, turaga Tui Lau. Ena kena vakayagataki vinaka o ira na noda gone. Vuli vinaka. Veiliutaki. Ka ra sa vakacegu, ko ni qai tauri ira tale. Au rai ni qo, au raica toka eso. Noqu momo toka qo, Akapusi Tui Fagalele. Dua na qase ni Matuku. E kena dau sara ena tabana ni veiqaravi ka tu vakalevu vakadede na Housing Authority. O leqa. Sa cicivaka vei e vica na nona bisinisi lelevu. Cicivaka na noda rara ni waqavuka. Eda qai vakataroga tiko e vei. Au raica na nomuni vakatulewa na turaga na Tui Naya, o ni vakayagataki ira tale. Me ka sa nodra itavi ga mai na lomadra e loma ki na nodra turaga. Vakabibi ki na vanua. Sa tiko na bisinisi i vale. Tiko na otela. Tiko na waqa. E rairai nodra tu beka ga na turaga na yanuyanu o Lakeba, se o iratou na turaga Vuadrewa. Ia na neimami rai yani na wekamuni, sa dua tiko na bisinisi vakaitaukei sa toso tiko. Caka na soqo levu, vagunu e veiqaravi toka na waqa. Au raica na nomuni sasaga ni se gadreva e dua na tuvatuva matau ni development framework. Vakabibi na sustainable financing model. E cakacaka vata kei na matanitu, na vanua, kei na veitabana ena taudaku ni matanitu se non-government organizations. A sa titobu sara. Ni sa vakasirova sobu sara na cicivaki ga ni matanitu, me sa yaco sara qo na noda veidelaniyavu vakaturaga, na noda veiyasana. Au macawa rua sa oti au toka mai na nodatou koro turaga, me somosomo au vosa tiko vei ira. Tou rai wale ga vakababa vaqo. Tou tovolea sara na nodatou igu me datou vakamurimuria na turaga na Tui Nayavu. Sa 10, 15 tale na ikalawa e liu o koya. O keitou sa vakasaga tiko ga qo na ka me datou tu cake kina. Me datou cici vakataki kedatou. E sa rawata na turaga na Tui Nayavu, sa dodonu me tou vakasamataka vakabibi qo. E dina ni 17 se 16 na yanuyanu qai dua na tamani wasawasa levu e ciri tu kina. E au via tukuna ga e dua na ka. Turaga na Tui Nayavu, nomuni ciqoma na rarama ni lotu. Sa cila basika sara tu ga na gauna oqo. Teuna na nomuni turaga itubutubu. Nodaru ratu. Tekivu na investment ena veivakavaletaki. Keimami tovolea na waqa e caroba kece. Ia na waqa e toso mai kina na turaga na Tui Nayavu. Sa cici tu ga qo. Au vakasarava toka na veisiga me curu mai, curu i tuba. Sega ni cegu. Taroga, au via taroga, sa vaivai toka beka na rai mai na matanitu? Soli tale ga na veivuke ni caka bisinisi na yatu Lau ni sega ni rawa ka sara vakalevu na ivodovodo kei na ka koya e kau mai. Veivuke tiko na matanitu vakatokai na franchise. Au via dusia tiko qo. Noda matanitu qo keda ga vakaitaukei. Ke sa rawa vei na so tale na kabani waqa ra tu qo, era sega ni taukei. Me sa ra vakacici waqa tiko ra vaka-franchise. Cava tale beka tou sa wawa tiko kina? Me vakaduri dua na gaunisala veivuke vakatotolo ni matanitu, au kila ni ra dabe tu qo so na lewe ni bose yaco. E noqu rai qo sara ga me sa vukei. Qo e dua na vanua. Dua na turaga ni vanua sa liutaka tiko dua na ilakolako qo. Tiko na otela. Sa da lai bose tiko vakalevu na otela qo. Na Studio 6. E veiqaravi tu beka kina o Ratu Kamisese Lailai. A dua na cavuikalawa levu ya. Vei keda na lewe ni yasana, na sega ni kauwaitaka. Keda e bibi ga vei keda ni dua na noda bisinisi sa toso tiko. Ka kena iliuliu na turaga na Tui Nayau. Sau ni vanua o Lau. Turaga na Tui Lau. Au vakamamasu tiko vei kemuni ena siga edai, turaga na Tui Nayau. E dua na italanoa e toka na iVola Tabu. Me ni sa vasaga tiko qo na ka me a development framework, ka me tiko na sustainable financing model. E qai cakacaka vata na matanitu. Vakavanua mamaca e lailai sara na qele e toka vei kedatou. Tu yanuyanu ga. Caca vukavuka tu. Ira se bera ni butuka na veitikina tale tu se na veiyanuyanu. Ka totoka. Vakamatalau. Kedatou sa 17 na yanuyanu toka qo. Sa bulia ga na Kalou na yanuyanu ya, sa koya toka ga qo. Kedatou wiliwili sa na wai cake. Datou mai saga na vuli torocake, na cakacaka me rawa kina na bula vakavinaka o ira na noda lewe ni vuvale, ka vakabibi na kena dreveti tiko na veilala vakaturaga e lako mai valelevu. Sa sega ni qai sota tiko na kena igu mai na vurevure ni ka me rawa ka kina. Ia keda sudra kina wai titobu. Ka sa veivosakitaki tiko na gauna oqo na constitution. Au a sega mada ni kila, turaga na Tui Nayau, ena noda tu a veitalanoa dua na gauna ena loma ni valebose vakaturaga oqo. Au vakaraitaki kina vakasama oqo, se sa qai lako beka ga mai vei au oqo. Vei tou tosoya ga na nodatou yalayala ni qoliqoli me rau lai veiyalayala kina yalayala ni kei Viti. Na EEZ. O ira na Maori e 6 ga na pasede ni qele e nodra. Vanua mamaca. Ia na nodra rawa ka ena vurevure ni bisinisi sa tu na gauna oqo e rawa ga mai na nodra iqoliqoli. O kedatou, keda semata na vanua sa da yala tu kina oqo me qai sema vakadodonu ki na yalayala kei Viti, na EEZ. Wasabula tu ya. Sa da wasei oti tu. Nona ga na vanua. Eda vaqara ilavo tiko qo me sustainable financing model me na mai, me under ina noda vanua. Baleta na ilavo sa na wasewase dredre toka na wekadatou. Na Prime Minister e veiraurauti. Ke dua ga na gaunisala e tasova tale vakalialia se vakalelevu tale vakalailai na veivuke vei kedatou, sa na tukuni sara qori ratou veinanumi tiko ga vakatoa vata. Dina ga ni vakaoti tiko yani vei kedatou i Tubou na nodatou Prime Minister qo. Ia au vakavinavinaka vakalevu ke rawa me kaukauwa na nodra dreta na veiwasei ni yavu ni vavalua oqo, toso tale ga ni me yalayala ni qoliqoli. Me yacova na EEZ. Koya na Lau Seascape qo, au sega tu mada ni macala vua na tavalequ toka mai na vatulua i tarava qo, o Rokosau, se sa na toso i vei ya. Ko ga tou qai tendrataka tiko. O ira na Maori na dua na yavusa se dua na vanua, na fenua, sa rawata toka e bilioni vakabilioni na dola na gauna oqo. Ena kena kacivaki tiko o ira era via mai qoli ki na nodratou wasawasa. Kedatou sa tu rawa tu ni qoliqoli. Ena lawa ni qoliqoli ka sa dabe toka kina na nodatou gone o Kanala na gauna oqo. O Saubulayau. Kedatou vakauqeta na dikevi ni bose yaco oqo, na yalayala ni qoliqoli me toso tale ga. Koya ni na qai rai ni kacivaka. Era siu tiko ya na turaga ni Japani, na Taiwan, na cava soti. Kena laiseni lako sara na matanitu. Lako vakaitamera e saumi kina. Tu na iqaqi ni ika qo i Levuka. Lako kece tu ga mai na notou qoliqoli, notou wasawasa. Io keda. Sa rairai kena gauna beka. Kua tale ni qai vidavidai vakalalai me lako na veiyanuyanu, segai, sa vaqo vanua sara ga. Liuliu ga ni vanua sa toka i kea. Ratou bose, tendrataki, tou qai veitalanoa kei na matanitu, e vica me gole mai vei kedatou, e vica e gole ki na tabana ni qoliqoli. Ka sa vakayacori tu qo mai Niusiladi. Toga matanisiga. Nodra biubiu mai kea na turaga na Tui Nayau qo. Keirau mai talanoa tale ke, qai tukuna dua tale na lawa sa vakadonuya tale qo na wekadaru na Tui Toga. Na yacana beka na Ocean Management Act. Ko qo e kauta vakavoleka na nona iqoliqoli ki na nona iyalayala vakamatanitu. Tou sa na via toko leqaleqa kina o kedatou. Mataka sa na via raviti Maniva Reef mai ya. Ia me datou yadra tiko. Au sega ni bau rogoca vakadua dua na veivosaki ni toso ni yalayala ni qoliqoli ka kece e lako tiko. Sa veitalanoa ga ni o keda, o cei o keda, na cava tale. Sa noqu vakamamasu ga, ke dua na ka ga au via mai wasea tiko vei kemuni na turaga na Tui Nayau, na sau ni vanua o Lau, turaga na Tui Lau. Vakaevei ni sa toka qo na kena mata ni veivosaki, sa toka qo na kena cagi. Dikevi tiko ni yavu ni vavalua, na yalayala ni qoliqoli me sa toso. Keda sa kila vinaka. E au na vanua ga e se toka kina ua ena mata ni koro, e yala tu i kea na noqu iqoliqoli. Ko na muria na waqa lelevu, o ya vanua e tiko kina na ika lelevu. Sega. E lewa na matanitu. Vakalailai tale ni sa na dua, dua tale na cakau, sa mai tekivu tale kea o yau. Au raica toka na Lau Seascape qo. E se bera sara ni luaraka mai vei au o tavalequ o Rokosau na ka qo. Ka au vakasolokakana ga vua na turaga na Tui Nayau. Ei, raici tavalequ tiko mada qori. Ei, au sega ni yalo vakacegu tiko ena ka e wasea vei au se cava e tiko ena loma ni gacagaca ni Lau Seascape. Qo, kemuni na turaga, na marama ni yasana vakaturaga o Lau. Qo na vanua tou sa yacova toka. Keimami na kena vo, karua tiko ga ni keimami vakayamo tiko na dua na vanua buto. Keimami sega ni raica tu na katuba na ka kece. Ia keimami tale ga via toso yani na itosotoso qo. Au e rua noqu iqoliqoli e toka. Dua mai na ucu nei Udu. E via 12 na maile sa qai dua na yatu yanuyanu cakau. Dua i Wailagilala. Sa sivi ga o Wailagilala sa Samoa sara ga. Qo na nodratou vanua ni siwa na turaga lelevu ko ratou sa bale yani qo, e? Na turaga na Tui Nayau sa bale, i turaga dau siwa koya. Turaga Tui Cakau sa bale. Lai nodra vanua tiko ni siwa qo, tu ni manoa na ika na ka kece. Ni sa rauta tu beka ga i kea. Ia ke vakamurimuri na landscape, sega, keitou sa na qai viavia keitou rorova yani ya. Ia me keitou toso mai na neitou iyaloyalo qoliqoli, yaco na yanuyanu ya, ena caka vakacava? Koya kau a bauta na vu ni yaloqu. Lako ga ena vanua. Me lutu ga mai ligada. Era qai via lako mai ira na waqa ni qoli ra cici tiko qo. Ni ra via qai yakavi ga na vanua, sa ratou ga voleka tale vei na cumuta mai na noda baravi na koro. Qo na vaqarabaca. Ni qai via rarama mai, sa yali sara. Sa ra voleka tale tu i Samoa. Na va sa rawa na nodra baca ni qoli. E lai rawa vavinaka kina na nodratou bisinisi na turaga Tui Levuka. Ia kedatou mai wasei kedatou dua na lewa ni matanitu. Me sa nona na matanitu ya. Taukei ni qoliqoli, cava koso toka dua na vanua, qai mai tekivu tale dua na vanua. Keimami sa vakamuduo vakalevu na keimami sarava tiko na toso e vakayacori tiko. Ni vakavale ni volavola, ni vakaotela. Qo sa ni tiko sara na waqa. Sa itukutuku levu ga ya. Ni sa rawata tu na yasana vakaturaga o Lau. O ratou na Olofaki, o ratou a cicivaka tu na kabani waqa. O keimami na kena vo, e levu ga ni keimami vakadusia na ka qo na ka ya. E via sega tu na betena. O kedatou na yasana vakaturaga o Lau se na vanua o Lau. Ni gauna tou sa sorova kina na soli ka, e muri na gunu ti. Liu mada na ka qo. Tou soqo vakavica mai Serene, toka e loma na ganedra na turaga na Tui Nayau sa bale. Ke keitou soqo na Cakaudrove, cava, sega ni via kila o koya. O lako mada ga yani, o yau sa voleka tu ni lutu. Meu tarai tale mada. E noqu nei tiko. Me lako mada na toro tale na soli qai lako vakamalua. Au sa qai raici kea na yalo ni caka soqo. E tiko na isolisoli qo ena yasana vakaturaga o Lau. Na vuli vinaka sa ra dabe toka qo. Sa ra tiko sara e loma ni vale ni basalawa. Sa ra mai veiqaravi tale qo ena tabacakacaka iTaukei, Kanala Sobuleau. Dua na gone e vakarautaki vakavinaka ena vuku ni veiliutaki. Sa ra tiko na turaga Tui Nayau. Ke dua le beka ga na ka au nanuma wasea tiko. Ni qai vakatara wale ga. Mo ni daliga rogo me keimami dau yaco mai, keimami vakatataro toka. Kemuni ni sega tu ni kila, o keitou na vo ni veiyasana keitou vakaranonovi Lau tu. Ni caka nona vagunu e lako ga nona waqa. Cici nona waqa, sega ni cegu. Era soqo. Gole mai na turaga na Tui Toga, rau mai Toga, sa qai gole yani, tukuna o koya, qo, io. Nomuni yasana qo. Au dua mada ga na turaga ni Toga kena Tui Lau. O Mafu. O Mafu rairai wekamuni turaga na Tui Toga. Tukuna saka o koya, sega, e wekadaru. Io. Wekadaru. Ni sa yaco na soqo, e via vakataki Toga matanisiga tale ga. Ira qai kaya muri na kana, na gunu ti se cava. Liu mada na soqo ni lotu, sa vaka ga na kena kaukauwa. Ekelesia Katolika se Wesele. mai Toga Matanisiga. Tiko vakavinaka vei kedatou na yasana vakaturaga o Lau. Ni dau taleitaka mo ni soqoni, mo ni lai vakarogoca na cava na lewa, na cava na itukutuku mai valelevu. Me rawa ni da toso. O keimami na wekamuni na vo ni veiyasana vakaturaga e totolo tiko na dusi. Totolo tiko na valelewa. Sega ni neimami tovo kei na ivakarau ya. Baleta sa via curumaki keimami mai na bula vakataki koya, na individualism. Na bula ni collectivism. Da vakatulewataka vakavinaka na veiwekani kece, collectively. Sa qai dua na icavuikalawa. Lau e rawarawa sara. Lotu. Dua na itutu talatala qase qai oti vakarau oti mai qo na nona veiqaravi mai Somosomo. Au lako ena koro vaqo sa qai baci oti tale qo e dua na soqo. Qo qase ni Oneata qo. A keitou vuki tou soli ga. E vinakata o koya na boro ni valenilotu, bera o keitou na vanua sa liu o koya vei Prime Minister. E sega ni vinakata o koya me malumalumu na kena maroroi na vale ni Kalou. Sega ni vinakata o koya na roka ya ni malumalumu me mai rokataki kina na vanua. Au vakavinavinaka vakalevu. Vakatadre cake ni bilo ni vanua. Sa kauta mai e dua na matanicagi vou. Ka keimami sa vakasarava na veiyasana vakaturaga e Viti. Me sega ni dua na ka e kau mai. Keimami kauta ga mai na neimami vakacerecerea na vakaturaga, vanua vakaturaga o Lau. Sa vakavinavinaka vakalevu. Ke dua beka na ka keimami na via tataunaka tiko. Ni qai raica ga qori. Ni sudra ga kina Waititobu, nomuni qoliqoli lawai ka tu i karakarawa tu ya. A rawa na ilavo. Toso tale kina na bisinisi. Tou na sega ni biubiu vanua mai me tou mai vaqara cakacaka ko sa vakayacori tu qo. E tou toka ga me deliavu sa drodro yani na ka. O kila na yanuyanu o turaga o Lakeba ena wale ga qo sa tekivu. Ia dua na raivotu sa cakava tu na turaga Tui Nayau sa bale. Kena vakayagataki vinaka na qele. Au via tinia ga noqu vosa. Ni qai maroroi ga vakavinaka. Veimaroroi ni Yalo Tabu vei kedatou. Ni kamona sara. Noqu mata mai na yasana vakaturaga o Lau ena walewale Baisalawa, na dabedabe ni veicurumaki. Au vulica i kea na lotu ena kena kaukauwa ni veiqaravi ena nodatou veitikina. E so na vanua sa ra soro vakatoga, au sa sega ni kila na ka era vakatukuna. Lako yani moce, sa vakatoga tu na ka qo. Ia au vakavinavinaka ga e bula kaukauwa na lotu. Au sa raica na vua ni veimaroroi, cadra mai. Keitou lai kauta mai, keitou domona na isulu vulavula, na icula na isele. Ia keitou sega sara ni dinata. Vaka keitou cakava tu ga vakaveiwali. Io kedatou sa bibi sara. Ni qai maroroya ga. Maroroya vata na vuli. Vuli torocake. O Lau nikua sa tiko duadua i cake. O vo ni veiyasana ko ra dau liu tu sa tiko e muri. Lau sa kaukauwa sara. Rawa ka. Ni oti vaqo, era mai veitomani tale vei ira na turaga na Tui Nayau ena kena veisoli vakasamataki eso na vakasama vinaka me kauta tale mai na torocake ni bula torocake. A noqu masu tiko me kalougata tiko na bose na vakarau tekivu qo na siga vica qo. Me vuavuai drau. Vakatulewa ni nomuni bose vakaturaga na yasana o Lau. Ka sa ka dokai kina vei au turaga bale Tui Nayau, Sau ni vanua o Lau, Tui Lau. Kei kemuni na masi ni vanua vakaturaga o Lau. Niu dolava na noda na bose ni yasana sa koto koya e matada. Vinaka vakalevu.